Twi phai khe ko babu. Ha? Twi hai khe ang bwrwi. Shabash beta. Tam norma bo mai raphuru kukrok hai sap sap joto daga na bo. Na para khe biyang kha ba mani khe? Champaknagar ni. Acha. Ang khna ni guardian kok salai salai pai no. Tin thangra di. Thik hai. Sere. O sere. Samung kha. Tamo kok hai kirijak twrwng sa. Nwng se kok kuk saya hota se phairok ang sunduri thang ta. Koni. Obo nan chwrai nai nai. Kutung, sutang ting palikha. Nano buphuru kajon hantu ang bai. Kajan tang kajan no tin khna non tlang kajan mam le. Tai kaisa kok se sai kang no khogwi tong. Tampo. Ang kajak si. Ang chu chwrai khoroksa tong. Ang hwnkhe nang ano puila kok saya sabo. Khna an bwrwi thwi thang kam bak se. Hwnkhe nang ano haikhe hui tongna nango haida. Nang puila puila saina rwngda. Ang amtwi kajak twi amtwi sikla rok bai nang ang chwsajak ya. Nwng bo bakpar slai do. Sahi pakde hai. Ki bo da thwi thwi ya haida sajok jani. Kubui thwi kya bihe. Do batha kete batha kete. Simi antai khuspa da phan da khaidi. Nang bai tini chim kunu kwrwi ang. O babu, tam malang malang tong jao khe. O kuni ya. O tam bom tirok ba. Hapai lagi di. Chwng phaiman kom hai se. Ang rong chwla sabai nong sajwk bo hamjaklai tongo khe ba. Kairelai sini hwnwi salaini hwnwi phaima se. Ehe, obo haibo nang manglak. Nwng sai mankhe nwng bo kaina muchung jagla. Tai tamo sai mana to. Yang hagila. Nwng bahai khe nini bwsa bai bo kaina tongkho, o bwrwima bo nini bwsa se bwle. Tamo? Tamo kok buphuru? O laso love ni kiss ni buro aphuru ta. O kopal hai diba. Khi tang laikha. Bo abo swng lakha bwle. Tamni? Ni mwnai siklai tongkha abo nari. Are deva, ye gadbad hai baba. O puila ni hamjakmani ani bwrwi bo don nwng. Aphuru ama bai hamjaya swkang. Nwng bo bai omo hai wngwi nini thwi wngwi bai kwlaio ang. Ang gosina khe abo hamjakmani a bwrwi suru se ani mwnai kwlai phu. Bhai, maza aaya. Hwnkhe tar mane nwng biya tomung tongwi wngkhna bwle obo.